E aí pessoal, sempre hoje trazendo mais um vídeo. Hoje iremos reagir a Reconhecimento from Rodrigo Zin featuring 7 Minutoz and Henrique Mendonça. This is already going to be an amazing rap. You have all these different and amazing artists on one rap. That's incredible. I'm excited. Let's get into it. Eles dizem não pode errar, mas desculpa eu errei. Pai, desculpa eu errei. Olha, não pode errar. Desculpa eu sente falta, não vou a tempo com efeito carro. Quem deve fosse no engarrafamento de São Paulo. Esse medo de olhar no espelho, ver as marcas de quem ter mais marcas, tipo viver ser um alvo. Esses manos não entendem o peso de pecado. Eu não vou pro céu, eu quero mais ir para os paus. Deixa eu ter razão então, deixa eu ter razão, irmão. Vou me calar depois que todos forem salvos. Quer ostentar, amar o próximo é barato. Só vão cuidar depois de estar ultrapassado. Cedeu o peso, é vida e tira em um disparo. Olhar meus pais envelhecerem, isso é mais caro. E essa dor que tu levou com tua mudança. Mudar é foda, mas gostei da nova dança. Falar de droga pra ter viu, quero bonança. Quero ser eu, falar de anime de esperança. Sei que tu não entende quase tudo. I should have known that since it's a Rodrigo Zin rap, this is going to be a more serious song. And he's talking about a lot of things that are very important. But the one I want to focus on was the last part where he talked about how a lot of other rappers are going to talk about drugs in order to get views. But Rodrigo Zin doesn't want to do that. He wants to continue to be himself. He wants to talk about anime. He wants to talk about hope. And even though those songs, those topics aren't going to get him as much views, that's still his own music. That is his most authentic self. And I think that is a very important that's such an important trait of an artist, because when you become famous and you have more pressure on you, you may feel more inclined to change yourself, to start doing things more for the views, and you lose that authentic self. And Rodrigo Zin is doing that. He's going to stay true to his art and to his music. And I think that's amazing. Quero bonança, quero ser eu, falar de anime de esperança. Sei que tu não entende quase tudo que eu digo, mas eu amo muito quando vocês estão reagindo. Eu já tô amando tudo isso que eu conquisto. Reconhecimento, olhe bem quem tá comigo. Agradeço ao set, meu amor e meus amigos. Agradeço ao rap, meu amor e meus amigos. Reconhecimento, olhe bem quem tá comigo. Já ganhei faz tempo, você também pode isso. That's amazing. And I especially love how he started that, talking about how even though you don't understand what I'm saying, I love when you're reacting. That line to me felt really special because I'm in that very same boat. I don't understand the language. I can only read the subtitles, but I still love the music and what Rodrigo Zin does and what the entire community does. So I really love that first line. And then I love that talking about recognition. He has so many people he wants to thank, and he's talking about how everyone is able to, slowly make their dreams come true. And Rodrigo Zin is evidence of that. He did it a long time ago, and he's still continuing to pursue higher and higher goals. So you just gotta keep working, and eventually your hard work will pay, and you are going to succeed as long as you work hard. So that's amazing. Eles dizem não pode errar, mas desculpa eu errei. Pai, desculpa eu errei.
perdendo dos meus princípios, sem medo de encarar o desconhecido. Essa tempestade na minha mente é um perigo. Pelo menos eu me sinto vivo. Cansado de ouvir que é errando que se aprende. Uma cicatriz a mais pra eu colecionar. E nunca faço o suficiente. Tô na frente porque só um tem que se machucar. E no dia que escolhi viver essa aventura de conquistar o mundo sozinho. Wow. That is a very emotional. That is just emotional. And there's a lot of truth in just all these lyrics talking about how it sucks to constantly make mistakes in order to learn, because each mistake is just another scar. And it does get tiring after a while, especially when you're collecting all those scars and all those mistakes. You get tired of it. And talking about how just traveling alone and you stand in the front because only one person needs to get hurt. That self-sacrifice is just so unfortunate. And I'm already feeling emotional right now. E no dia que escolhi viver essa aventura de conquistar o mundo sozinho, esperando desculpas de pessoas orgulhosas que eram comigo. Deixando o tempo passar e os pequenos detalhes foram deixados pelo caminho. Quando consegui sair do fundo do poço e me joguei de cabeça em outro abismo. Metade vazio, metade feliz. Na solitude eu me curei. Se lembrem de mim pelo que eu fiz, mas sim pelo que eu deixei. Salvando vidas, pessoas vivendo por mídia, como animais no zoológico. A realidade é dolorida, poucas palavras bonitas, os problemas psicológicos. Yes. Once again, a lot of truth in these lyrics. I love the line of, don't remember me for, wait, I need to, actually, there it is. Don't remember me for what I've done, but for what I left. That right there is my own philosophy. That is a motto I live by in my own personal life. When I die, I don't want people to remember me for the things I have done. I don't want people to remember me for, being able to succeed or doing all these, incredible achievements. I want people to remember me for what I did for my family, my friends, my loved ones. I want people to remember how I impacted other people's lives, how I slowly changed the world, because that's way more important than any sort of money I made, any sort of promotion, any sort of job. Being remembered for changing the world is way more important than being remembered for fame. And that one is so good. Lembrem de mim pelo que eu fiz, mas sim pelo que eu deixei. Salvando vidas, pessoas vivendo por mídia, como animais no zoológico. A realidade é dolorida, poucas palavras bonitas, os problemas psicológicos. Eles dizem não pode errar, mas desculpa, eu errei. Pai, desculpa, eu errei. Mãe, desculpa, eu errei. De onde eu venho, vocês não entendem. Nem perco tempo explicando porque eu vou causar. BBB é 777, compreendem a dimensão onde o único trabalho é amar. Custa respeitar, o mundo de ave criança, então venha entrar nessa dança. Eu vejo muita criatura por aí tirando esperança, como uma lembrança. Me
minha pátria, meu Brasil. Saia da bolha pra ver o que nunca viu, nem sentiu. Salve meus manos, meu irmão, meus pais. Tudo que fala que eu sou eu que sei atrás. Indo pro que cê faz dentro do casa. Se de vidro é o seu telhado. Indo porque escolhe ser amargo quando pode escolher ser amado. Eu vejo muito rap, trap no ouvido dos leques, disseminando a semente da perdição. Enquanto poetas de beca sem back, produzindo por love, não pega nem um milhão. Até quando vai isso? Seja nossa missão, fazer a diferença na sua geração. There is already so much to just talk about with Henrique Mendonça's segment. And I don't have enough time to, talk about it all. But making a difference in your generation. He is explicitly talking to the next generation of geek rap. That's what I'm feeling. Because he's right. All the artists right now who have been here for a bit longer, we do not know how long they will continue to make music. They can, out of nowhere, stop making music, and it's going to be the next generation of artists to continue their legacy. And he talked about he mentioned a lot of good things, talking about how you choose to be bitter when you can choose to be loved, and how you should expand your horizons, you should travel, you should experience new things. And he is just giving out such great advice to not just people in the community, but for anyone, because I imagine so many people, including me, can just relate to the song so well. So incredible. Eles dizem não pode errar, mas desculpa, eu errei. Pai, desculpa, eu errei. Mãe, desculpa, eu errei. Livre da matéria, puro como ar. Livre da matéria, puro como. Sonhei muito com quando eu seria reconhecido. Agora que eu sou, eu só quero um pouco de paz. Dias que eu sonho que eu sou som desconhecido. Que eles conhecem minha música, mas meu rosto não mais. Porque falam demais e pode doer demais. Já cheguei a questionar o meu talento. Jura que esse é o preço pelo reconhecimento. Quando eu penso que essa porra já não tá valendo, eu lembro que meu avô perdeu sensibilidade nos dedos. De tanto mexer com cimento. Então quem sobrou pra dizer que não dá mais. Sacrifícios pra tornar seus sonhos reais. Na real nunca liguei pra isso de ser o maior. Só queria dar orgulho pro meu avô e pra minha avó. Pecado de pensar. Wow. I am speechless by all this. And I just have no words that can possibly properly say what I'm feeling right now. I'm just amazed. I am stunned. And speechless. That's the best way to say it. Because this song is incredible. And it's really personal for me. Everything that they're all talking about, it all resonates with me on some level. And I'm sorry for taking a long time to think and to talk.
but I can't form the correct words right now. So Ninguém precisou de ser o maior. Só queria dar orgulho pro meu avô e pra minha avó. Cercado de pessoas, mas ainda me sinto só. Problemas na mente, minha cabeça tem um nó. Drogas me enganaram, não me fizeram melhor. Todo esse dinheiro pro meu avô e pra minha avó. Sinto muito, mas eu não sou santo. Mas fé em tudo, zerei a conta do meu banco. Minha vida é uma dívida, só tô pagando. Sei que todos temos nossos pecados. E que daqui umas gerações nenhum de nós será lembrado. Por isso pra mim viver não é sobre marcar história. É sobre amar e ser amado. wow. That just one line is a direct contradiction of my own philosophy, but it's not an entire contradiction. That's a very interesting thing to talk about because I feel like the music that Seven Minutos makes, I feel like you can always listen to that music. You can always show people, and you can always, you know, add more fans into the community who love their music. So part of me doesn't believe that Seven Minutos and all these artists won't ever be forgotten. At the same time, though, I understand what he's talking about because it doesn't matter how big your empire is, because time and time will make you be forgotten. That's what happened to all the greatest empires in history. They all were destroyed and were essentially forgotten, or maybe not forgotten, but we don't really have much knowledge about them. And I do love what his philosophy is, and it's all about loving and being loved. And I can agree with that. We should all deserve to be loved. We all deserve to be loved. And we should always love other people because we're all human. So make sure you guys love each other. Eles dizem não pode errar, mas desculpa eu errei. Pai, desculpa eu errei. Mãe, desculpa eu errei. Eles dizem não pode errar. Devo reconhecer. Eu sou grato a você. Grato a vocês. Wow. Words cannot properly describe what I'm feeling right now. The only thing I can say is thank you, Rodrigo Zin. Thank you, 7 Minutos. Thank you, Henrique Mendonça. I know that the song ended talking about how they're grateful for us for listening to their music and for supporting them. But as someone who loves music, as someone who loves what these artists are doing, I have to thank these artists because their music has done so much for me. In the short amount of time that I've been introduced to the community, all these artists have helped me in so many ways. I listen to all of them every day, and they have helped me a lot. Whenever I'm feeling sad, whenever I'm feeling angry, whenever I'm just feeling negative emotions,
I can always listen to someone in the community. And so, thank you, Rodrigo Zin, for making such an incredible song, because this was truly a work of art. It was a masterpiece. But let me know your thoughts in the comment section down below, and let me know what I should be reacting to next. Until then, obrigado por assistir. Sempre ordinary. Howdy.